Хӗл хыҫҫӑн Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫӳп-ҫап пуҫтарма тухрӗҫ. Унта студентсем, тӗрлӗ учрежденире вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Урамсене тасатма хулара пурӑнакансемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Апрель уйӑхӗ пулин те урамра юр купи-купипе выртать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, юр уйӑх вӗҫӗчченех выртма пултарать. Вӑл парксенче уҫӑлса ҫӳреме чӑрмантарать. Ирлекен шыв пӗр вырӑнта капланса тӑрать. Ҫул ҫине юхса анса машинӑсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та халӗ тӗп тӗллев – юра часрах ирӗлме пулӑшасси. Ҫӗнтерӳ паркне те халех илем кӗртме шутланӑ. Аслӑ уяв умӗн мемориал комплексӗ сип-симӗс курӑкпа ҫӗрмелле. Паянхи кун эпир субботник ирттеретпӗр. Ирӗлмен юрсене хускатасшӑн майӗпен хӑвӑртрах ирӗлсе пӗтчӗр тесе. Ҫанталӑка, ҫут ҫанталӑка эпир те пулӑшасшӑн. Пирӗн компани паян питӗ пысӑк, ӗҫлеме питӗ интереслӗ, ҫынсем нумай. Пурте тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарӑннӑ эпир. Ӗҫле-ӗҫле чӑнах та ӑшӑ та пулса каять. Мемориал комплексӗ республикипе паллӑ вырӑн. Пӗр вырӑнтах Атӑл юханшывӗпе киленме те, ҫӳллӗ вырӑнтан хулана сӑнама та май пур. Ҫавӑнпа та халӑх кунта час-часах пулать. Уйрӑмах мӑшӑрланнӑ ҫамрӑксем, хула хӑнисемпе туристсем. Ӗҫӗ йывӑр мар эпир. Кунта пӗтӗм группӑпа тухнӑ ӗҫлемешкӗн. 9 май валли пӗр ветерансем валли, праздник валли территори тасатса парасшӑн. Хулана килекен хӑнасем валли тата пуҫтарса парасшӑн кунта тасатса. Лайӑх праздник ирттермешкӗн ветерансем валли. Кун пек ӗҫсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче татах иртмелле. Юр кайсан аллейӑна ҫӳп-ҫапран тасатма палӑртнӑ. Субботниксем май уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пымалла. 19-скерпа аллейӑна ҫӳп-ҫап пӑрахнӑ вырӑнсене тасатӗҫ. Шупашкарпе 3500 йывӑҫпа 7500 тӗм лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров.